Hai Sobat IPS, berikut ini ada pesawat terbesar di dunia yang pernah dibuat oleh umat manusia. Nomor 5. Lockheed C-5 Galaxy. Pesawat angkut militer raksasa yang mampu membawa kargo hingga 135 ton. Nomor 4. Antonov An-124 Ruslan. Pesawat kargo berat yang sering digunakan untuk mengangkut muatan sangat besar dan berat. Nomor 3. Airbus A380-800. Pesawat komersial yang mampu membawa penumpang dengan kapasitas maksimal 800 penumpang. Nomor 2. Antonov An-225 Mriya. Pesawat terberat dan terbesar yang pernah dibuat, mampu membawa beban hingga 640 metrik ton. Sayangnya hancur karena perang Rusia-Ukraina. Nomor 1. Scale Composite Stratolaunch. Pesawat dengan lebar sayap terbesar mencapai 117 meter, didesain dengan badan ganda.